Hier, Caracalla traversait le forum et les yeux à demi cachés sous son péplum, il m'a, de ses regards, bien longtemps poursuivi. Ah, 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 c'est que ma tendresse est son unique envie. Et pour mieux me ravir à mon amant absent, il plonge dans les fers, un vieillard innocent. Ah, ah, il poursuit dans Macrin, le chef de ma famille, en immolant le père. Il ose aimer la fille. Horreur! Qu'entends-je? C'est lui! C'est mon Jetta! Cet amant que le ciel sur mon chemin jeta! Jetta qui m'a jeté au lieu où je végète! Courons sur la jetée où mon Jetta se jette! Je vous revois. Cette vaillante armée accourue à ma voix, triomphe et des vaincus rapporte les bannières. Vainement ils s'étaient portés sur nos derrières. Nous avons triomphé dans toute leur cité, par l'un de ces succès de l'université. Et nos soldats, vainqueurs, même des inhumaines, en cueillant des lauriers, recueillent des romains. Salam! Salam! Mais mon frère est absent. Sur un cheval fougueux, dit-on Caracola? Quoi? Caracalla? Oh, dis-tu Caracola? Qui caracolerait? Sinon, Caracalla. Quoi, pauvre insensé? Tu te fais une idole de ce Caracalla? Parce qu'il caracole? Sais-tu que de mon père, il abrège les jours et que je suis l'objet d'impudiques amours? Toi! Oui! Non! Si! Mais! Quoi? Ciel! Dieu, lui, mon frère! Oui. Ah, s'il est vrai, Livia, des lauriers de la guerre, je ne peux plus parer ce noble et large front que n'ont point fait les dieux pour un indigne affront. Je serai jamais, non jamais, je m'en vante, de ces maris cocus, n'injure n'épouvante. Plutôt percer ton flanc de ce fer assassin et de ton joli sein, le percer dans mon sein pour sauver ta vertu. Lorsque je m'évertue, abattu, combattu, veux-tu que je te tue? Non! Pas encore. Essayons par quelque autre moyen. Moins sûr, mais plus adroit. Essayons. Je vais bien.
Je vais à l'instant au palais de Sévère. Lui parler d'un ton doux, mais d'une voix sévère. Attends! Seul le trépas brisera nos liens. Je vais, j'attends, je vois, je parle et je reviens. Suivez-moi, mes soldats. Je n'ai plus d'espérance. Qu'entends-je? Et qui donc, en reculant, s'avance? Grand Dieu! Caracalla! Suivi de ses licteurs! Restez! Restez, princesse! Et des dieux créateurs, ne me dérobez pas la plus parfaite image. Souffrez qu'à leur chef-d'œuvre, ici je rends hommage, et qu'à vos deux genoux, le grand Caracalla prouve à Livia qu'elle a son âme, et ça... Oh là! Oh là! Voilà! Halte là! Oui, par la chatte! Halte là! Oui, par la chaste déesse qui bannit de nos cœurs toute folle tendresse! Respectez ce que Rome entière respecta! La fille de Macrin! L'épouse de Chéta! Et pourquoi respecter la fille d'un rebelle? Je vous respecterais si vous étiez moins belle. Mais je commande, moi, Marcus, Aurelius, Antoninus, Quibus, Olibreius, Caracalla. Bravo. Mon cœur, par l'amour, se corrode. J'étais encore enfant lorsque régnait Commode. C'est lui qui nous t'a pris, sans que nul répliqua. Il découvrit en moi son émule avenir, et tout d'abord à moi, Commode vint s'ouvrir, trouvant à mes projets Commode nécessaire. De Commode longtemps, je fus le secrétaire. C'est lui qui nous t'a pris, sans que nul répliqua, que tout cœur de Romaine est tendre et délicat. Il faut que sans détour, ici tu te prononces. Les Romaines jamais ne mâchent leur réponse. Les tues. Réponds. J'attends. Si je le suis, grand Dieu, Rome a vu dans ses murs naître tous mes aïeux. Mais de Macrin, la fille en étrangère, dans ce triste palais, d'étage en étagère. Si Macrin t'entendait parler des Romains, il serait de craint, ce Macrin que tu crains. Tu me parles de Rome. Oui, je suis romaine. Et je jure haine à Rome. Oui, je jure à romaine. Est-ce en accomplissant tes projets inhumains
que tu te comptes te faire applaudir par tous les Romains. Lorsque tous les Romains t'envahiraient la salle, des Romains t'assemblaient, je brave la cabale. Longtemps à m'applaudir, ils ont usé leurs mains, et je ne prétends plutôt bravo des Romains. Oh, de grâce, écoutez-moi. Je ne veux rien t'entendre, mais tu m'appartiendras. Non. Eh bien, viens la prendre. Et paf dans la gueule. Aïe, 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 ah, aïe, ah, ah, aïe, aïe, Et paf aïe, dans la gueule. aïe, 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 aïe. Morte! Viens la prendre à À dessein d'un poignard d'assassin, frappé d'un si beau sein. Meurt aussi. Oh Dieu du ciel. Ah, je succombe. Mais quel est ce fantôme? Il sort donc de la tombe. Macrin. Lui, ce peut-il? Ma fille! Ma fille! Non! Je ne suis pas mort! Et je sors du tombeau comme un vieillard en sort. Un pâtre m'a sauvé et le peuple pour tabac avait de mon cachot donné la clé au pâtre. Je te brave à mon tour et j'ai pour combattant 300 000 Romains et 200 000 francs. Voilà déjà 15 ans quand, en forçant ma porte, ma fille, en mon cachot, seule, a mangé ma porte. Eh bien, pour la venger, quand je sors du tombeau, le ciel dira gloire au bourreau de son bourreau. J'aimerais qu'on m'applaudisse. Tuez-le! Paf! Oh, la gueule. quel coup je reçois! Le traître part derrière, il m'a percé le sein. Déjà ma voix s'altère. Je ne puis dire un mot, c'est l'instant de parler.
Paf! Dans la gueule! Mon âme, au noir séjour, prêtes à dégringoler, se rappelle en tremblant le nombre de ses crimes. Je suis environné de toutes mes victimes. Quel Dieu, pour me punir, vient de les rassembler. Je ne peux plus parler. Je ne peux plus parler. C'est toi, Ninus? C'est toi, Varon? C'est toi, tendre Octavie. Venez-vous, tasse mort, redemander la vie? Où je vous t'ai conduit, je vais moi-même aller. Je ne peux plus parler. Je ne peux plus parler. Parlons, parlons encore, parlons toujours sur terre. Parlons comme on parle au moment de se taire. Paf! Dans la gueule! Parlons, car ma parole est prête à s'envoler. Je ne parle plus. Je ne peux plus parler. Espoir de renaître, qu'un grand homme est petit lorsqu'il a cessé d'être. Mais quoi? Tous, ils sont morts. Et dans cet abandon, je survivrai à tous. Moi, ma crainte, ma foi. Non, tuez-moi. Il faut le demander au grand-père, c'est changer les briques de terre. Le voir petit de la dalle, pendant les mots jusqu'aux entrailles, devant ce corneau du gadaille, qui roule le dos à un cataille. Cagala, c'est ma moi. Et la cagala, c'est ma Cagala, c'est ma moi. Et la cagala,
éternel, que tout opposant cruel. Caracas, c'est Maria. Et la saga, c'est Maria. Caracas, c'est Maria. Et la saga, c'est Maria. Ce soir, sur cette scène de théâtre, les corps sont peut-être en place, les textes encore déclamés resteront bien en nous montrer que le pays à réunir, souvent d'auteurs en mal d'écrire, secret de la Corée, Mouna, en Dolce Coffee du manoir. Caracas, c'est